Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah tabinatul qubul tamami kulli suri wa ma'mun wa salihana zahiran wa batinan fid dini wad dunya wal akhirah. Ila hadratir rasul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala al-wazwaji wa dzurriyyati wal ashabil kiram. Susan salim muhajirin Allah Ahmad bin Isa wa sayyidina al-faqih muqaddam Muhammad bin Ali bin Rusli mafruhim. Summa kutubul ulama bi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali summa kutubul ahwal bi Yazid al-Musawi summa mawhum syarh syabdu qadir jalan Syekh Muhammad bin Abdul Karim Hasan Madani Syekh Muhammad Rashid bin Abdul Al-Banjari Summa Suhaib bin Madri Salam Syekh Muhammad Kashfar Anwar bin Haji Ismail Sulma Furhim Summa Larujim Masyakhina wa Mu'allimina Susan Darusah Syekh Abdul Syukur Ibni Badrun Muslim Afran Summa Larusah Syekh Muhammad Zain bin Abdul Rahman Sukumpul Muslim Afran Summa Larusah Syekh Ahmad Zain bin Tarsyid Muslim Furhim Anna Allah yataghashahum birrahman maghfirah ya'lana darajatihim bil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim yahmina bihim aitim bid-din wa dunya wal akhirah wa Allahul karim yuqawwi alaina liman wal yaqin wa ridha wa taslim wa Allah yamunnu alaina bisyifa wal afiyah wal ghanimah lana wa walidina susan jumlah syakhina fi mahadil ahli jumlah syakhina fi mahad darissalam tafrizu qurubihim wa syifa maradihim wa qadha hawajihim min dunya wal akhirah wa tasbir al-asir ala hazin niyya wa bi kulli niyyati salafuna salih ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa bariyya shabillah lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Pada malam hari ini kita bisa meneruskan lagi kajian tafsir kita, tafsir Jalalain yang di maudhu' lah, yang diberi tema. Dan kali ini kita membahas surah An-Nisa lah, ayat 36. Cari dulu surah An-Nisa ayat 36. Seperti biasa yang kita hormati para habaib, para syarifah, para sayyid, para sayyidah, para ulama, tokoh masyarakat, alim ulama, dan terutama santri-santri kita Rumah Quran. Pada malam hari ini insya Allah kita memulailah pengajian kita didokumentasikan lah, jadi kita live kan. Mudah-mudahan kita bisa jalan untuk untuk mengulang apa yang sudah kita pelajari kelak lah, karena insya Allah kalaunya di YouTube kena seberapa tahun aja ini masih ada aja datanya gitu. Nah, kalau kita simpan di hard disk, kita simpan di HP, kita simpan di komputer kita bisa rusak. Nah, kalau kita kirim di internet, insya Allah kecuali internetnya yang rusak lah. Dan alhamdulillah kita sudah selama beberapa tahun terakhir sesudah kita yang dulunya kita membaca sifat 20, kemudian karena kita sudah dibuat sistem klasikal, jadi kita sudah belajar dengan menggunakan kelas dan ada raport, maka akhirnya hasil dari rapat Dewan Guru, lalu kita karena santri-santri kita di sini itu menghafal Quran, sebahagian menghafal Quran, ada yang masih persiapan menghafal, maka kita harus juga kita memahami isi bagian daripada Al-Quran.
Nah lalu karena kita ini bisi waktu cuma sekitar per seorangnya itu sekitar 3 tahun, paling lama 6 tahun kalau meneruskan takhasusnya, maka akhirnya kami memutuskan tafsirnya sama kayak kawan-kawan kita yang belajar di pondok lain, cuman kita buat tematik. Dan sebagian ya kada semuaan dibahas pun kita baca sampai tamat. Ini sampai tuntung sekolah kita bisa kada tuntung karena waktu kita belajar itu kalau untuk tafsir cuman sekali seminggu lah. Kalau untuk pak lain ada yang banyak nahu sorof kan tuh banyak waktunya gitu. Nah karena itulah lalu diolahkan tema, makanya kita sudah membahas tentang masalah iman, yaitu semalam kita membahas tentang iman kepada Allah, iman kepada kitab-kitab Allah, iman kepada Rasul-Rasul Allah, iman kepada kepada hari kiamat, iman kepada takdir sudah kita bahas, tentang tentang kubur sudah kita bahas juga, dan yang terakhir hanyar-hanyar tadi kita membahas tentang tentang karomahnya wali-wali Allah. Nah kali ini kita membahas ayat yang sangat juga dipentingkan benar bagi kita nih umat Islam, yaitu mengerjakan perintah Allah untuk berbakti kepada kedua orang tua. Nah ini kita bahas. Yang pertama ayat yang kita bahas adalah surah An-Nisa ayat 36 lah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junub wasahibi bil jambi wabnis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ini ayat yang kita bahas pada malam hari ini. Ya syukur-syukur kita kawan dapat 2 ayat yang masih dalam muatan temanya. Kalau kada kita teruskan sampai tema ini kena habis. Jadi rencananya kena kita membahas birrul walidain, kemudian kita membahas aqul walidain, orang dan durhaka kepada kedua orang tua. Nah jadi beri tema di samping kitab tafsir Buhan Hikam tulisi bab birrul walidain, birrul walidaini tulisannya. Kenapa garan kita nih jadi disuruh birrul walidain? Jadi ujar ulama, ammal walidani faqad amarallahu bibirrihima wal ihsani ilaihima. Ulama menyatakan kedua orang tua itu Allah perintahkan kepada anak-anaknya untuk berbakti kepada kedua orang tua dan berbuat baik kepada kedua orang tua. Ini yang kita bahas kenana. Kemudian wanaha, dan Allah Subhanahu wa taala melarang an uquqiha, dari melakukan melakukan durhaka atau menyakiti hati kedua orang tua. Nah ini dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa syaddada fi dzalika ablaghu tasydid, dan kalau masalah mengganggu atau menyakiti atau durhaka kepada kedua orang tua itu luar biasa Allah Subhanahu wa taala itu mengancamnya. Wa hadara anhu ablaghat tahdzir, dan Allah Subhanahu wa taala
mengancam atau memperingatkan tentang orang yang durhaka kepada kedua orang tua itu lebih daripada apa? Daripada larangan biasa. Wa dzalika fi kitabil azim. Dan itu disebutkan di dalam Al-Qur'an. Wa ala lisani rasulihi al-karim. Dan di lidahnya rasul-rasul utusan Allah nang mulia. Nah, hanya kita membaca ayat nang surah An-Nisa tadi ayat 36. Jaga, sudah dapat semua? Sudah? Oke. Tafsir Jalalainnya Bismillahirrahmanirrahim. Faqala musannif hafizahu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa'lamu wa'budullaha ay wahiduhu. Wa'budullah, sembahlah Allah itu. Maksudnya wahiduhu, asa'akanlah Allah. Wala tusyriku bihi syai'a. Dan jangan kalian sampai mensekutukan Allah bihi itu dengan Allah syai'a, sesuatu. Jadi jangan mensekutukan Allah dengan sesuatu. Maksudnya apa? Jangan sampai ada kita bisi keyakinan, ada nang bisi kekuatan, ada bisi kudrat, ada bisi iradat nang sama dengan kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita minta tolong. Jangan sampai kita minta tolong lawan makhluk Allah. Kalau zahirnya boleh aja syariatnya. Misalnya kita garing bawa obat ke dokter. Itu sesuai dengan syariat. Tapi bila sembuh, nah kita wajib berkeyakinan bahwa yang menyembuhkan itu bukan obat. Tapi kesembuhan itu nang sudah dalam ilmunya Allah, dalam kehendaknya Allah, dan atas kuasa atau kudrat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang dimaksud, kita jangan mensekutukan Allah. Kemudian pulang, wa ahsinu, ini atopnya kepada tadi kan wa'budu. Jadi mufassir itu menjelaskan wa ahsinu, dan berbuat baiklah. Tadi kan fi'il amar. Kalau munnya atofnya kepada nang fi'ilnya amar atau nang jadi hukumnya jazam, maka harus jazam juga atau kepada fi'il amar juga. Maka kita dalam belajar jurmiyah takan napa fa'in atafta ala marfu'in rafa'ta au ala mansubin nasabta au ala makhfudin khafatta au ala majzumin jazamta. Fi'il amar itu hakikatnya, nah masuk surga nih dengar. Fi'il amar itu kan asalnya fi'il amar asalnya fi'il mudhari. Fi'il mudhari apa? Fi'il mudhari mukhatab. Fi'il mudhari mukhatab nang diandaki asalnya napa? Amil jazam. Limbah itu lalu huruf mudharaahnya dibuang. Asalnya tadribu, diandaki amil jazam lam tadrib. Lalu dibuang napa? Huruf mudharaahnya lam udrib. Lalu akhirnya ditambahi dengan hamzah wasal, lalu dibaca lam midrib, asalnya gitu kan. Kemudian dibuang lagi napa? Dibuang lagi amil jazamnya, lalu nang timbul idrib. Nah tadi kan wa'budu berarti fi'il amar, atopnya berarti kepada amar juga. Nah maka maksud wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana, maksudnya ahsinu, berbuat baiklah, bil walidaini, kepada kedua orang tua, ihsanan,
dengan sebagaimana napa berbuat baik. Maksudnya jar mufasir barran walaini janibin, dan pulang napa lembut napa di sisi dil qurba, artinya napa lawan kuitan orang tua kita disuruh napa disuruh berbuat baik. Kemudian dan pulang dengan lain, dengan apa? Jangan lain lah. Dengan apa? Lemah lembut. Janiba wabidil qurba, dan pulang kita disuruh berbuat baik juga, kan munya waw atopnya pakai waw itu limut lakil jamai, maka maknanya sama, artinya berbuat baiklah juga wabidil qurba kepada keluarga, ay al qarabah, keluarga dekat. Keluarga dekat berarti dingsana marina, ini keluarga dekat namanya. Mbah itu napa anu sapupu sakali, nah ini keluarga dekat. Disuruh pulang napa selain daripada berbuat baik kepada kedua orang tua, berbuat baik kepada kerabat, wal yatama, disuruh juga kita berbuat baik kepada para aitam, bubuhan anak yatim. Jangan berbuat baiknya hanya di waktu napa? Di waktu tanggal 10 Muharram aja. Bila 10 Muharram, bubuhannya dijapai orang kepala, dijulungi duit, diantari makanan. Hari lain sunyi. Hah? Hari lain kayak itu juga lah, hari-hari kan dijapai kepala, dijulungi duit kayak hari Asyura, iyalah. Ada kah? Nah, kita disuruh juga oleh Allah Subhanahu wa taala selain wa'budullah, selain daripada menyembah Allah, kita disuruh juga napa? Berbakti kepada kedua orang tua. Berbuat baik kepada kerabat. Berbuat baik juga lawan bubuhan anak yatim. Kan ada kalau Nabi telah di dalam hadis Nabi, ana wa kafilul yatim hakadha. Aku Nabi lawan orang nang maharagu anak yatim kayak ini nah fil jannah, di dalam surga. Artinya orang nang bujur-bujur memperjuangkan, bujur-bujur maharagu, mendidik, malajari, limbah itu pulang napa maongkosi hidupnya, walaupun pakai donasi kah, pakai bantuan apakah, untuk napa yatama, untuk bubuhan anak yatim, itu Nabi nang kaini nah berait lawan tangan Nabi nih antara telunjuk lawan jari tengah nih, nang itu Nabi di surga. Tapi kita melihat di sosial media, kita melihat di napa di macam-macam platform napa sosial media, ada orang nang menjual anak yatim. Kayak apa caranya menjual? Mbah, ada panti nang orangnya kadeda. Bila acara anak yatim di sekitarnya dikiawi, dikumpulakan, dipadahakan ini anak yatimnya. Lalu banyak kena donatur sakalinya napa nang maharagu nang sugih. Kaya raya anak yatimnya bila hari-hari tertentu aja dikiawi. Pulang di sekolahakan. Maginnya ikada. Pulang dilajari pondok, dilajari mahafal Quran, dilajari membaca kitab, maginnya ikada. Nah, ini kena kana khitof. Kena apa? Nang ujar Allah di dalam surah Ad-Duha apa ya?
Fa ammal yatima fala taqhar. Nah, ini berbahaya kena. Ngeri. Orang nang baisian salah lawan makhluk Allah Ta'ala itu dipadahkan Nabi bisa bangkrut kena. Banyak inya membawa pahala sembahyang, banyak inya membawa pahala puasa, banyak inya membawa pahala zakat dan sebagainya, banyak inya membawa pahala sedekah dan sebagainya. Tapi inya zalim kepada apa? Kepada makhluk Allah, kepada apa? Kepada manusia, maka akhirnya inya banyak bisi pahala, tapi di akhirat kena kadada kawak lagi napa membayarnya kecuali dengan amal dan ibadatnya. Akhirnya pahalanya diberiakan berapa, inya mengzalim berapa dipotong pahalanya. Sampai di dalam hadis itu akhirnya habis sudah pahalanya, ternyata masih aja ada lagi nang datang, nang menuntut lawan inya. Bapak, akhirnya orang nang dizolimnya tadi baisian dosa, inya nih bisi pahala habis sudah, ada lagi nang dibayarkan. Dosa orang nang dizolimnya tadi dijulung wadah inya. Akhirnya malaikat tinggal melemparkan aja lagi ke dalam neraka. Nah, ini orang nang rugi je Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah. Nah, jadi kita disuruh berbuat baik kepada anak yatim juga. Nah, apalagi jar Allah wal masakini, dan pulang napa, dan orang-orang nang fakir miskin, wal jari dzil qurba, dan tetangga yang dekat, al qaribi minka, maksud kurba orang tetangga nang parak lawan rumah hikam. Ya kan ukuran tetangga itu kan kalau di dalam hadis Nabi itu 40 kanan, 40 kiri, 40 muka, 40 belakang tuh tetangga. Nang paling parak, nah itu ngarannya jarijil kurba. Limbah itu bahkan ada hadis Nabi itu kisahnya sampai mengira nih bahwa tetangga tuh mewaris. Karena aja Nabi nih rancak benar tuh setiap Jibril turun itu selalu memasani tetangga. Artinya berbuat baiklah lawan tetangga. Nah, kita nih pondokan, buah nikam nih kan orangnya banyak, masal. Kita nih bisi tetangga di sebelah. Kayak apa caranya supaya kita jangan mengganggu, diukur-ukur bila jam nang sudah sudah dihitung jam orang istirahat jam 10-an kah, sudah orang sudah hendak luring, misalnya anaknya hendak luring. Nah, jangan lagi bertasrif nyaring bener. Ini karena mahapal lo, wah rame mahapal, fa'ala semangat banget. Nah, bila sudah tengah malam jangan lagi. Atau pulang kita nih kan acarakah, maulidankah, benasyidkah, bila nang sudah tengah malam gimiti make-nya. Bila sudah jam 10, jam 11 tuh jangan lagi sampai orang nang di subarang tuh terganggu karena gara-gara kita. Wah, ini kan perbuatan baik, orang bang nonton TV nyaringan tuh urusan kita kada bakal ditanya dengan dengan perbuatan orang, tapi yang kita ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala itu perbuatan kita kena.
Mau urang pang rajin konser sampai jam 11, jam 12 kalau dadang menagurnya. Takkan selamanya. Ini. Bo, tengah malam aku jangan bulikan. Itu orang ada urusan kita. Al-Imam An-Nawawi di dalam Fatwa Sidin memadahkan telah kalau kita nih membaca Quran nyaring di masjid lalu ada orang nangguring di masjid itu tapi niatnya i'tikaf nih kan dalam ibadahnya tak lalu nang mengaji tadi dihiganya nyaring sehingga terganggunya lalu nya tak bangun. Nah, itu haram hukumnya. Hah? Mengaji pahala kada? Pahalanya pahala sunnah. Tapi mengganggu orang hukumnya haram. Hah? Jadi hati-hati kita tuh terkadang kegiatan kita nang muatannya agama terkadang mengganggu orang itu nang dihati-hati akan kita supaya kita jangan sampai mengganggu tetangga. Nah apalagi pulang kita disuruh juga berbuat baik wal yatama tadi wal masakin. Nah al-qaribi minka tadi zil qurba tadi al-qaribi minka fil jiwari awin nasabi yang dekat dengan engkau dari sisi tetangga awin nasabi atau napa atau ada pertalian darah mbah napa sapupu sakali sapupu 2 kali sapupu 3 kali cicit cuit gamit dan sebagainya tak. Nah ini ngarannya zil qurba. Wal jaril junubi maksudnya al-ba'idi anka dan kita pun disuruh juga al-ihsan berbuat baik kepada tetangga nang jauh. Junub tuh maksudnya al-ba'id anka nang jauh dari ikam fil jiwar dari sisi bertetangga awin nasabi atau napa yang ada pertalian darah ada hubungan keluarga. Wasahibi bil jambi dan pulang kita disuruh juga berbuat baik kepada sahabat kawan sahabat sejatiku. Nah tuh salam Sevan. Nah sahabat siapa yang dimaksud sahabat bil junub sahabat jauh maksudnya rafiq. Lain rafiq kawan kita tuh lain. Rafiq itu teman fis safar kawan di perjalanan. Au sina'ati atau au sina'atin atau napa kawan waktu napa waktu bagawi kawan kerja istilah wah ini ngarannya kolega. Mangguliga tuh tapi kalau kolega tuh kawan. Wakila ada lagi ulama berpendapat nang dimaksud dengan apa? Nang dimaksud dengan apa? Sahibil junub itu maksudnya az-zaujatu. Ada ulama mufassir berpendapat apa tadi? Wal jaril junub itu wasahibil bil jambi sahibi bil jambi itu apa ada menganggap kawan di perjalanan dan kawan kerja. Ada lagi ulama yang berpendapat yang dimaksud dengan sahibi bil jambi ini adalah istri atau suami. Disuruh juga berbuat baik, disuruh juga napa berbuat muasyaratan bil ma'ruf. Jadi kalau ibu buat nikah mungkin nih beberapa tahun ke depan lalu berisian jodoh, jangan merasa jadi pemilik bahkan ulun juga gue nang berusaha jadi bini itu milik kita ya sudah
kuitannya nang maongkosi inya sampai inya ganal jadi kamhakun. Coba jaka sidin julunginya masih bayi mau lah ikan lah kan kada mau. Nah makanya kena bisi hak ini hanya kawin seminggu 2 minggu sudah melempang lawan anak orang terpelanting orang sampai membuat lagu inya. Lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar tanganmu. Gara-gara apa? Gara-gara lakinya penyarikan. Nah ini memberi supan sekolahan, kita belajar tafsir, kita belajar hadis, kita belajar akhlakul karimah, tapi lawan bini penamparan misalnya, ya Allah. Nah, di antara jalan kita ma'amalakan tadi wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Nah, termasuk napa? Wabil wasahibi bil janbi. Termasuk juga kawan kerja, kawan di perjalanan, istri atau suami. Nah, kita disuruh Allah berbuat baik. Wabni sabil, pulang kita disuruh juga berbuat baik lawan ibnu sabil. Al-munqati'i fi safarihi, nang inya kehabisan ongkos di perjalanannya. Munqati itu asal munqati itu nang terhenti di perjalanan. Bukan traveler. Orang traveling ini kan kena tulak bemodal bemodal rangsel aja lawan beberapa duit tulak bersepeda ke negara orang hanya habis modal. Nah habis modal ini ngarannya ibnu sabil ngarannya. Nya boleh menerima zakat lah orang ibnu sabil ini boleh menerima zakat. Termasuk nang innama shadaqah lil fuqara wal masakin nih. Termasuk ibnu sabil nih. Nah kita kewajiban juga itu berbuat baik lawan inya. Kayak apa? Mula kita bisi makanan, kita beri makanimun, kita bisi tambahan duit, kita beri inya. Supaya inya kau meneruskan lagi perjalanannya. Bila kada, tas hangkangnya di kampung orang. Nah apalagi wa ma malakat aimanukum. Nah malakat aimanukum ini minal arqa ini kada ada lagi udah kita. Yaitu berbuat baik juga lawan budak. Malakat aimanukum tuh budak lah nang dimiliki budak laki-laki kah budak bini-bini, punya bini-bini ngarannya amah kana, punya laki-laki ngarannya kinnun kana. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan ay mutakabbiran. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala la yuhibbu, tidak menyukai man, kepada orang yang mannya itu jadi maf'ul bagi yuhibbu. Dalam yuhibbu itu ada huwa kembali kepada Allah. Kana mukhtalan, Allah itu tidak menyukai orang-orang mukhtal. Apa mukhtal? Mutakabbiran, orang yang sombong. Fakhuran, orang yang yang membanggakan diri. Alan nasi bima utiya, yang membanggakan diri alan nas kepada manusia bima utiya, dengan apa yang diberikan Allah. Bahasa kitanya pamer harta, pamer kekayaan. Wayah ini ya Allah. Ia telah nang kenapa guruku telah hafizahullah Abuya Syekh Abdurrahim Jahri Al-Banjari Al-Makki. Sidin sampai ini masih di Mekah. Sidin nyaranakan lawan aku pengajianku yang muatannya umum, bukan nang belajar nahwu, bukan nang belajar membaca kitab nang di rumah tah. Itu didokumentasikan. Supaya apa? Pertama, supaya orang ada pilihan tontonan. Ini orang spill makanannya dong aja.
Wah, kena makanan yang larang-larang, makan yang 100, 200, 300. Kita patuh makan ayam Turki, sakit hati. Ayam Turki, iwak garing. Buah nikah misalnya telah kebetulan makan iwak karing, tuh biasa ya. Zaman buhan kami jadi pondokan, aku bahari telah karena sekolahnya anu beongkos sorangan, jadi kuitan nih sidin memberi ibarat saja kawa. Mbah itu Pak, kena iwak itu wayah-wayah dikirimi wayah nukar. Nah, Pak iwak andalan zaman aku bahariku mengaji itu iwak tongkol kering. Noh, bedapaannya. Jadi kena digantung di apa? Digantung di parak rinjing. Basuh dulu jamur pulang basah, anyar kena bila karing, anyar diandak digantung kepalanya di situ dijarat. Jadi kena iris seperlunya aja. Seperlunya aja. Sedikit-dikit gen sejari-jari itu sudah jingkar makan lah, karena kebanyakan makan iwak karing itu bisa apa darah tinggi gini kita. Nah bahari tah, jadi bahari lah setahun pertama tah bila mbah sudah gawian nih tak lumayan sudah penghasilannya, maka kawan nukar sayur tetap makan iwak karing. Bila nukar iwak, nah pakai kuah banyu tak. Kenapa garang? Bangunnya nukar iwak gala sayur-sayurnya, nih habis modal, ngaran kita bawa usaha sorangan, jadi tahu penghasilan kita berapa kemampuan kita. Makanya jarakola aku lancak telah bependeran lawan guru aman, terus kebetulan sekolah uyu jua bahari tahan, wah ini sidin kaya raya lah. Alhamdulillah tak. Nah, kita bahari lah guru lah, jaka ada nang kayak buah nikam saat ini nah, bemasak ada, makanan disiapkan, tinggal giliran bebasuh aja. Bah, mungkin kita nih alim benar. Tinggal mengaji, tinggal menghafal, tinggal mutolaah. Kami dahulu salang begawi mencari duit. Mbah itu pulang napa tulak mengaji, pulang kena. Nah, nggak sampai dulu lah saking supaya cukup hidup di sini tah. Aku limbah datang mengaji bahari begawi pulang mengaji malam tuh sudah jam 9, jam 10-an, terkadang kadang bisa lebih dari jam 10. Nah, itu begawi pulang dulu sampai bisa jam 2:30, bisa jam 2, bisa tergantung gawiannya tah. Nah, sampai kayak itu telah. Jadi buah nikam tuh beruntung luar biasa. Kenapa? Ditinggal di sini telah. Alhamdulillah. Nah, wayah-wayah dapat duit, juga ada juga orang-orang nang agnia orang-orang nang soge nang anak berderma tuh masya Allah luar biasa. Kenapa garang? Karena ujar Bang Haji, kalau masa muda kita selalu poya-poya, itu masa depan suram tak akan bahagia. Kenapa? Karena banyak orang lah di masa muda ini santai-santai aja. Apa-apa juga aja. Kita makannya manja, tapi abut mikirakan. Yang penting apa? Yang penting kita asal turun aja sekolah, ada rajin turun, kalau diampihi kena kita disuruh kuitan behuma kena. Nah. Padahal disinilah saatnya kita berjuang. Di pondok inilah saatnya kita membuktikan bahwa orang nang bahagia, orang nang membantu pondok kita, orang nang baik dari napa tuh ngarannya Kemensos kan ngarannya ta. Dana sosial kah, napa kah? Supaya mereka nang membantu tuh dapat pahala karena napa? Karena bebuhan ikam bujur-bujur jadi talabul ilmi nang menghabiskan waktunya gasan menuntut ilmu. Gasan menghafal Quran, gasan memahami hukum-hukum agama. Dan ini tabungan bagi buah nikah.
Ini investasi. Kenapa? Karena kadada jalan, nah, jangan kita anggap waktu kita nang terbuang, waktu kita nang kita gunakan gasan belajar, itu jangan dianggap sia-sia. Kenapa? Karena dari sisi akhirat itu Nabi kita menjanjikan, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalahullahu tariqan ilal jannah. Ada wa fi riwayatin apa? Riwayat yang lain apa? Taqabbalallahu birizqihi. Allah mencukupkan rizkinya. Ada gampang-gampang? Itu dari sisi akhirat. Dari sisi dunia, kita ini nang dalam pendidikan, nang mempersiapkan pelajaran-pelajaran kita, ini sama lawan menaikkan strata kehidupan kita. Sama lawan kita naik eskalator nang ada di apa? Nang ada di mall rajin tuh. Kita naik tanpa berjalan tapi naik sorangan. Coba lihat di antara guru-guru kita tah, ya kada semuaan pang, nasib kada sama. Tapi banyak benar setelah mereka jadi ulama, setelah mereka jadi pengusaha, mereka jadi pengusaha sukses. Gara-gara apa tadi? Ya gara-gara pendidikannya. Ada yang jadi pejabat, ada yang jadi lurah, ada yang jadi DPR. Bahkan ada pondokan, ada santri yang jadi presiden. Siapa? Gus Dur. Ada yang jadi menteri agama. Menteri agama nang zaman SBY itu sidin lulusan pesantren bisa baca kitab Arab. Ada yang jadi menteri agama pondokan, santri. Jadi jangan bubuhan ikam anggap nang ikam mahafal nahu, mahafal sorob, mahafal Quran, ini dianggap sia-sia. Itu semuaan jadi tasbih, semuaan jadi amalan. Ku ingat benar bahari telah kisah guru di sakumpul nih bak kisah sidin mengaji lawan Marina Sidin nang dihiga sidin tuh kuburnya julak dia sidin, julak Padang atau guru tuha orangnya mbak. Kenapa sidin digalari guru tuha? Karena sidin umur 60 tahun kisahnya hanyar kawin. Bini sidin itu anak kawan sidin. Nah, jadi bini julak Padang tuh anak dari guru Salman Jalil. Ding sanak guru di tahfiz, guru Wildan Salman. Ding sanak guru kami jua mudir, guru napa? Guru Hatim Salman. Ding sanak imam nang bisa kumpul nih. Nah, kawan sidin mengaji di Mekah. Jadi apa minan tuh jadi mintu hasidin. Alim, murid jar guru di sekumpul bahari murid daripada Syekh Saifullah Turki. Alim luar biasa. Jadi jar sidin pas julak hanyar datang bahari tah orang rami jasidin membaca burdah di Darul Aman jasidin membaca dalail. Aku makam disuruh julak artinya mahafal nahu, sorof, alfiyah sampai sin belajar nahu tuh Mughnil Labib ngaran kitabnya tuh 2 jilid lah nang ini ada nang 3 jilid tergantung cetakannya. Ngitu jasidin jasidin sudah Tuhanina hanyar napa hanyar tahu manfaatnya. Ada pondokan hanyar napa hanyar mengaji haur amalannya tasbih kada baampihan mbak itu sembahyang rajin banar tapi mahafal pelajaran koler, mahafal nahu koler. Padahal Imam As-Suyuti
ada berkomentar. Ujar Sidin, wal aini inda mumarisil kitabi was sunnah. Fardu ain hukumnya mempelajari ilmu nahu ketika mumaris, ketika mendalami Al-Quran dan hadis Nabi. Buanikam ada kada belajar hadis, nang tahasus sudah belajar napa mahafal Al-Mukhtarah kah? Karangan Habib Umar. Ya kah? Mbak itu ada nang membaca Riyadhus Shalihin, ada nang membaca napa nang lawan guru Mauludi membaca napa? Membaca Irsyadul Ibad kah? Apa? Arba'in An-Nawawi juga. Berarti belajar hadis. Kita nih belajar tafsir. Maka belajar nahu dan belajar sorof atau sorof dulu hanya belajar nahu itu hukumnya fardhu ain. Fardhu ain. Jangan dianggap remeh. Hukum belajar ilmu sorof, ilmu nahu, ilmu mantiq, ilmu balaghah itu fardu kifayah. Bila di kampungnya banyak lagi orang yang mempelajari itu dan alim di bidang itu. Tapi bila di kampung kada denang santrinya, di kampung kada denang pondokannya, ada denang belajar ilmu sorof, ada denang belajar ilmu nahu, ada denang belajar ilmu tajwid. Maka bila seorang aja nang sekolah, maka fardu ain juga belajarnya. Ada gampang-gampang. Ganal mana pahala fardu lawan sunat? Ganal mana? Ganal fardu kalau tak. Nah makanya ya tadi jangan dianggap remeh belajar nahu sorof. Limbah belajar fisika, kimia, belajar apa? Belajar apa tadi? Fisika, kimia, matematika, apa lagi? Science and technology. Pengen rajin benar karena hendak jadi penemu, hendak jadi ini, ngefansnya pulang lawan Thomas Alva Edison, Leonardo da Vinci, mbah itu apa lagi? Jangan Lionel Messi, main bola itu. Galileo siapa? Nang paling pintar siapa? Albert Einstein kah? Wow. Lawan Rasulullah ada pinando. Lawan sahabat-sahabat Nabi kada pinando. Lawan ulama kada pinando. Bah, ini iya. Makanya bobohan ikam dilajari juga oleh guru napa rajin? Oleh guru siapa? Nang rajin menggantikan aku siapa? Guru Munjiat, ketua yayasan kita, kitab napa? Kitab Syarah Aqidatul Awam. Jadi lalu hafal kena antis ini suatin wafatul Mustafa khuyir nafakh karnan nabiyil muqtafa Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah lil mu'minina ummahatul marbiyah. Hafal bini Nabi sudah. Hamzah tuh pulang kan? Hafal bini Nabi. Wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun itlaqi hidun wahai qadim muridun alimun bikulli syai sami'unil basiru wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu. Sudah sambungannya kena nyaman kalau tuh bila kita hafal wujud qidam baqa mukhalafah lil hawadith qiyamuhu ta'ala binafsi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat
sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Hafal, nang wajib dihafal, nang wajib diketahui, nang wajib diyakini. Alhamdulillah. Silahkan kita mempelajari ilmu apa aja. Kan ujar Imam Syafi'i apa? Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Bila ikam hendak menghasilkan dunia, fa'alaihi bil ilmi, pelajari ilmunya. Hendak jadi astronomi, belajar fisika, belajar kimia, kawak kena jadi profesor longor misalnya. Jadi peneliti, menemukan planet baru, misalnya. Hendak jadi teknokrat, harus belajar juga matematika, fisika, supaya nyaman mau ukur kada salah. Ini kenapa jurang rumah orang miring? Usah kalinya salah mau ukur. Belajar jadi desain grafik, hendak belajar jadi tukang, hendak belajar jadi petani mandiri. Nah, pelajari ilmunya. Wa man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Bila ikam hendak menghasilkan akhirat, belajar juga ilmunya. Mulai ilmu beribadat sampai ilmu nangkai apa menjaga ibadah supaya ibadat kita kada hilang, yaitu dengan belajar tasawuf. Jangan sombong, jangan ria, jangan sum'ah, jangan macam-macam. Nah itu. Nah, nyar kita membahas kesimpulan dari ayat tadi. Di antara hidayatul ayat, di antara keterangan atau petunjuk ayat ini menjelaskan tentang hak yang wajib kita tunaikan. Pertama, ibadatullah, beribadah kepada Allah. Yang kedua, wal ihsan bil walidain, berbuat baik kepada kedua orang tua. Yang ketiga, ya tadi, berbuat baik kepada tetangga dekat, kerabat dekat dulu. Hanya kepada anak yatim, kepada fakir miskin, kepada tetangga yang dekat, kepada tetangga yang jauh, kepada sahabat, kawan. Nah, kemudian kepada ibnu sabil, kepada budak apabila bisi budak. Kalau kita anggap bisi anak buah, bisi pembantu, bisi anak buah kerja. Nah, kita disuruh berbuat baik. Itu pertama di antara petunjuk ayat ini. Kemudian yang kedua, tentang tercelaknya orang yang takabur, orang yang baharat, bapiraga, orang yang sombong, orang yang congkak. Nah, ini menjelaskan tadi Allah, innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Dan pulang menjelaskan tentang tercelaknya orang yang bisi sifat bermegah-megah. Karena tadi ayatnya menjelaskan Allah benci kepada orang yang takabur dan orang yang suka pamer tadilah. Yang ketiga, ini menjelaskan tentang hurmatul bukhli, haram hukumnya jadi orang bakhil, jadi orang apik. Termasuk dua, wa hurmatu kitmatil ilmi wa khasati asy-syar'i minhu. Termasuk juga orang
Haram juga hukumnya menyembunyikan ilmu. Makanya buah nikah kena harus napa bila sudah menguasai ilmu, tapi sudah alim, sudah faham bujur, kau menjelaskan, berbagilah. Balighu anni walau ayat. Nabi sampaikan yang dari Nabi walaupun satu ayat. Kemudian hikmah yang keempat atau petunjuk ayat tadi yang keempat adalah hurmatur riya wa dhammi sahibiha. Haramnya pamer dan tercelanya orang yang pamer tersebut. Nah, ini tuh di antara petunjuk ayat yang kita bahas suratun Nisa ayat berapa tadi? Ayat 36. Nah, mungkin sampai di sini dulu bahasan kita kali ini. Insya Allah ada beberapa ayat lagi yang kita pilih membahas tentang tentang berbuat baik kepada kedua orang tua. Nah, insya Allah karena sesudah itu hanya kita membahas tentang orang-orang yang durhaka kepada kedua orang tua yang dibahas di dalam Al-Quran, insya Allah. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita kali ini Allah Subhanahu wa taala menambah cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah, cinta kita kepada aulia-aulia Allah, para masyayikh, para guru-guru kita, dan jangan lupa kita doakan semoga ibu kita yang maharagu bubuhan nikah diberi kesembuhan oleh Allah dari segala penyakit, dan mudah-mudahan sidin disehatkan badan, dipanjangkan umur, dan mudah-mudahan dengan pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Mudah-mudahan kita berkumpul Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga bighairi hisab. Ala hadzal niyya wa bi kulli niyyati salafun salih ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam khair bariyah. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afini wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa jumul sultanik. Subhana la nuhsi sanana alaika kama asnaita ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza rudita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli ala sayyidina salatan tamla khazainullah murad wa takunu lana lil mu'minina farajan wa farahan wa surura wa ala alihi wa sahbihi sallim tasliman katsira. Allahumma qadina bil ilmi wa zaina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi anwari ma'rifatika waftah lana futuhana 'arifin wa hab lana li ibadika salihin wasta'milna bi ta'atika waj'al sinatana rabban bi dzikrik rabbana zidna ilman wa fahman wa aqlan ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu anna al-laili wa anna an-nahar waj'alhu hujjatan la hujjatan 'alaina wanzul bi wajhikal karim ya karim ilaina. Wa sallallahu ala khairi Allahumma astur ayuban muallimina 'anna wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Allahumma asturna ya Allah bisatikal jamil wa'fana ya karim wa'fana ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah la quwata illa billah. Ampun maaf kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.